Ngai n su, ngai n lu, tsun jabai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a shaman chyeju n lawm yang, ngwipyaw hkri tsan dinghku n byin tai lu ai. Karai Kasang a shaman chyeju n lawm yang, kabu gara lam, ngwipyaw lam, simsa lam n nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju nga ai kun dinghku sha, ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, lu la nga ai, kabu gara ai lam lu la nga ai, kashu kasha ni sumnu sumdi ai chyeju mu lu la mai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a shaman chyeju gaw grai ahkyak ai. Kadai mu jam jau jam hkaw re na dinghku de mayu langai mi mu n nga na re ai. Dinghku de ai numsha ni hpe myi san san, dinghku de ai lasha ni hpe myi san san, pyaw ai kun dinghku byin tai mayu, shada da pawn ba hkat mayu, shada da madi shadaw hkat mayu na dinghku de ai hkrai rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga n lu la ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak n hkrung ai, Chyum laika kaw rawng ai hku n hkan sa wa shaloi, jam jau jam hkaw ai lam ni byin pru wa lam rai nga ai. Ya dai ni hkang mung hpe gaw matsan ai mungdaw ngu na masat ai hkrai rai nga. Hkang mung gaw grai matsan ai, hpa mai galaw sha, hpa nga bum kadung sha nga, bum shakrit sha nga, dai majaw, hkang mungdaw hpe matsan ai ngu nna, anhte ni tsun ga ai re. Rai timung, hkang mung she matsan tim, hkang ni matsan ai. Hkang ni hpa majaw matsan a ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte hkawm sa ai. Htam shi alu grai chye bang ai, htam shi alu n shut ai. Dai majaw hkang ni grai lu su ai gaw, ya anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, anhte a hkum hpe anhte grai chye tsun la ai, kadai mung gade amyu hpe tsun la hkrai grau rai nga ai. Anhte Jinghpaw ni gaw lungseng nhkun lu ai, ja nhkun lu ai, payin maw lu ai, mai sak mai lung yawng hkra lu ai, nga na anhte ni tsun chye ai re ai. Rai timung, dai ni Jinghpaw ni a asak hkrun lam hpe anhte bai myit yu ga, laga maigan ni hte anhte Jinghpaw ni a lu su nga mu nga mai lam hpe yu dat ai shaloi, anhte Jinghpaw ni grai naw hpang hkrat ai. Ya dai ni hkang mung she matsan ai nga na tsun taw timung, anhte a lu su nga mu nga mai lam hpe bai myit yu yu ga, alu atan karum ai lam hta mung yu yu ga, magam gun law ai hpung shara law ai hpe yu yu ga, hkang ni hpe n dep ai. Hpaji lam shingtawng na nga timung, hkang ni hpe n dep ai. Hkang ni gaw American mungdan hta manu mana htik ti akawng zung university gaw jang lung taw ai lawm sai. Mungkan hta madang dep ai hpaji chye ai masha jahpan gaw hkang ni lawm mat sai re. Dai ni anhte Jinghpaw ni gaw yu, Chyum jawng gaw mi nga doctor yu, hti dang anhte KBC shingwang gaw mi yu dat timung, doctor ngu hti dang sha re. Oh, hkang ni ngu doctor, doctor manu mana law mat sai. Hpa majaw nga yang, mungdaw matsan timung, hkang ni matsan ai. Hkang mung matsan timung, hkang amyu ni matsan ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, htam shi alu grai chye bang ai, htam shi n shut ai, alu hte seng wa jang, lahkawng lang galoi n myit ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hkang amyu ni hpe shagrau sharawt ai. Shara na manang gaw hpa baw tsun rat ta? Anhte hkang amyu ni gaw, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lata la ai zawn, anhte hkang amyu ni hpe mung Karai Kasang gaw Dutiya Israela hku na lata la ai, nga na shi tsun ai. Ya hkang ni nta kaw sa yu yu, hkang htinggaw mi hta magam gun e masum mali pyi nga ai, anezung n raw dik htum, hkang kun dinghku langai mi hta magam gun langai mi anezung nga ai. Dai majaw amyu masha langai mi lawt lu na matu, shaman chyeju hkam la ai amyu tai na matu gaw, Karai Kasang a man hta shagrit shingnyam na, Karai Kasang a ra sharawng ai hku asak hkrung jang, Karai Kasang gaw dai amyu hpe shagrau sharawt ai ngu hpe chye na shangun mayu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung grai matsan ai gaw, anhte KBC hpung masha ni mung grai matsan ai. Lai wa sai shingnying manga shingnying ra taw de manu mana matsan ai. Jaw latsa ning jaw poi galaw ai, hka kam mat ai. Matsan ai, manu mana matsan dai ahkying aten hta, hpunau Hkristan hpung ni, grai lu su nga mu nga mai sai, hkang ni mung manu mana shaman chyeju hpring na nyam chyawm sai, maigan shara shagu mahkra chyam pra mat sai. Ya dai ni America kaw du ai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, hkying lam sha naw re, hkang ni gaw sen kahtap rai mat sai gaw, manu mana law mat sai, hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpe jau jau lu la nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, alu bang ai, htam shi bang ai, Karai Kasang magam bungli hta sharawng awng hte galaw gun hpai wa shaloi, Karai Kasang gaw maigan hte jau jau shanhte hpe sa shapyen kau ai. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw maigan hte chya chya sa wa ai, sining 100 ning, sining 100 ning n du shi ai. Ya Karai Kasang hpe lu wa hpang ai she Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grai brawn wa lam rai nga ai. Rai wa sai shingnying, 30 ning, 40 ning ra de, anhte KBC hpung masha ni gaw grai matsan ai, manu mana matsan ai. Dai majaw, KBC a sut masing gaw htam shi ngu nna, dawdan bawngban jahkrup la na tatut galaw gun hpai sa wa ai. Dai majaw, ginwang shagu, de buga shagu hte htam shi chye bang wa hkra, shi hte seng na hkaw tsun ai lamang ni law law galaw ai, htam shi chye bang ai mi rai ngai, n chye bang ai mi rai ngai, ginwang shagu de, buga shagu de, htam shi kawk nta shagu hkan noi tawn da ya ai. KBC hpung masha ni chye na wa ai htam shi chye bang mat wa ai. Dai kaw nna she anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni praw n wa, chyeju mung grai hkam la mat wa ai hpe mu mada ai. Ya dai majaw yaw, dai ni Jinghpaw kaw na lauban kaba htikti htikti ni hpe yu yaw, dai ni shingdu labau hkaja yu htam shi n shut ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kamsham sai Hkristan hpung masha ni gaw, htam shi n bang ai lu su ai langai mi mung n nga ai. Yawng gaw htam shi bang na lu su ai hkre re, ndai n tai htam shi n bang ai lu su nga mu nga mai ma ai nga, kadai hpe mu ta, tsun yu mu n nga ai. Dai ni tara maigan ni pyi naw gaw yaw, Karai Kasang hpe n chye ni pyi naw shanhte ni lu su nga mu nga mai hpa majaw ta? Mai kaja bungli galaw ai, kawng mu kutu, alu htana law law galaw ai, alu law law galaw ai, dai majaw lu su nga mu nga mai re. Dai ni anhte Hkristan hpang maga de tim yu, htam shi n bang ai lu su masha langai n nga, htam shi bang na lu su nga mu ai mat wa hkrai re, galu kaba mat wa hkrai re, awng dang mat wa hkrai re. Dai majaw dai ni, Hkristan kun dinghku hta mung htam shi chye bang wa jang, Karai Kasang shaman ya ai, htam shi n chye bang jang, am hpa am n nga ai, chyeju n hpring ai. Ya sya gaw htam shi alu bang ai, grai chye na ai mali manga ning ndai lapran hta titi tata, titi tata yaw, shaman chyeju alak mi re na hkam la bang mat wa ai. Ya nkau mi shaman chyeju grai chye mat sai, htam shi shata masum mali bang wa yang, grai chye na wa gumhpraw jai ai hta mung, n seng ai se rawng ai, grai pu ai lu jai ai, ya nkau mi htam shi n bang ai. Gara kaw chye shama kau re, n chye gumhpraw mahkawng sana ngu yang, machyi wa tsi rung bai du bai shama kau, singke adawt na kun, lama ma byin na kun, lama ma kaw ma mat na kun, ba shama kau ai. Hpa n sin ai se n rawng, Karai Kasang n shaman ya, n sin ai se Karai Kasang n jaw ya rai nga. Htam shi chye bang ai ni gaw nang shaman chyeju mu lu, lahka mu tu, n sin ai se mu rawng, nta de mu lu shakun, hkam kaja dawng dawng mi, dai Karai Kasang kaw na shaman chyeju rai nga. Ya nkau mi gaw htam shi bang ai, n man ai yaw, shata mi htam shi du ai, shata lahkawng htam shi n mu sai, shata masum du ai, shata mali n du ai, mangan n nga, shaman chyeju n hkam la. Nang bang ai shaman chyeju gaw, shu mashi shu masha, ta tsin mi tsep du hkra, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya, kun dinghku hta sut su nga mu nga mai mayu jang, ngwi pyaw ai Hkristan dinghku byin jang, htam shi bang ai Hkristan dinghku hpe Karai Kasang shaman ya, kashu kasha hpe mung shaman ya, hpaji chye ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya yaw. Numsha langai mi sara hpang sakse hkam dan ai. Sara, ngai lai sai shata hta htam shi bang kau dat ai hte, bang kau ai, gade n na yang lahka tu mat sai hta, Miwa gumhpraw yun 500 lahka tu ai da yaw. Mau na zawn Karai Kasang a mauhpa magam bungli wa, mauhpa lu, shi sha htoi ling htam shi alu bang. Chyawm htoi ling na htam shi alu, ndai shata tu mat nga le, ngu yang, re ai sara, ngai lai sai shaning law law hta htam shi alu hpe n jaw n gang ai hku bang kau ai majaw, gade bang timung shaman chyeju mung n hkam la, gumhpraw jai tim n pu hkraw ai law, ya hte na shata htam shi bang kau ai hte, atsawm rai bang ai hte, ndai shata hta lahka tu mat ai le, sara nga, Karai Kasang a shaman chyeju yaw, shi sha nu mai sha gaw ga shaga wa, sara lahka tu taw byi da, lahka tu taw byi, lahka jat mat sai da, dan nga gaw dading kawng ni, dading su i, kabu hpa shiga i, yawn hkyen shiga i, lahka tu ai ngaw kabu hpa shiga le, dading kawng le, shi sha nu mai htam shi alu sa jaw, pungman wa lahka tu sai da, yu, lahka tu wa nga grai na sai, grai na sai lu ya, manu mana re yu, Karai Kasang a shaman chyeju gaw kaja wa nan, Karai Kasang gaw jaw ya ni hpe bai shaman ya ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai majaw, dinghku brawn tsi, dinghku kaw nna lawt lu tsi gaw htam shi re yaw, alu re yaw. Dai ni hkang ni gaw alu hte seng wa jang lahkawng nang n sawn sumru ai. Jinghpaw ni gaw sumru ai law, anhte Jinghpaw ni gaw grai sumru ai law. Alu hkaw, alu lam tsun jang sha mi na hkaw tsun nga ai nga. Dan nga tsun ai re gaw hkum sa jaw mu, nanhte masat na shi re, nanhte na matu nanhte galaw la shi re gaw, ya Malahki laika daw kaba 3, daw kaji 10 hta, nye a nta hta lusha rawng nga na matu, htam shi hta htam mi yawng nye a sut dek hta bang da mu. Shing rai ngai gaw sumsing lamu hkawat hku hpaw nna, nanhte ndang hkam la hkra, nanhte ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na, dai lam hte nye ngai hpe chyam yu myit nga na, Yehowa Karai Kasang gaw tsun ai yaw. Nanhte ndang hkam la hkra re shaman ai chyeju jaw na da, nanhte lai sai ahkying aten hta htam shi n chye bang ai majaw matsan ai rai timung, dai ni nang Karai Kasang a htam shi bang sai ni gaw, nanhte dagam dala chyinghka mahkra hpe Karai Kasang gun kabai kaw na shaman ai chyeju jaw na, Haggai laika daw kaba 2, daw kaji 19 hta, mam dum hta nai mam rawng sani, kaja wa tsabyi ru, lakum hpun, hkai nu si hpun hte, tsanlun hpun ni, asi rai n si ma ai, rai timung, dai ni kaw nang, ngai nanhte hpe shaman ya na nngai. Nanhte lakum hpun ni, hkai nu si hpun ni da, tsanun hpun ni da, arai ni mayawng mayawng asi n si rai tim, dai ni kaw na ngai nanhte hpe shaman ya na. Hebre laika daw kaba 6, daw kaji 14 hta, kaja wa shaman ai gaw ngai nang hpe shaman ya na de ai, shalaw ai gaw ngai nang hpe shalaw ya na de ai, ngu nna dagam da wu ai yu. Karai Kasang gaw shi a man hta htam shi bang wa jang, htam shi n shut wa jang, shi hpe tsawra ai lam, nang kaja wa Karai Kasang man hta sakse hte hkrak sak hkrung wa jang, Karai Kasang gaw shaman ya na da yaw, n hku shang wa yang mung shaman ai lu la na ra ai, shinggan pru wa yang mung shaman ai lu la na ra ai da. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe shaman ya mayu ai majaw, Karai Kasang gaw nanhte kaw na nli dum shaw la mayu rai nga. Dai nli dum hte he nanhte hpe shalaw jahtam ya na rai nga. Nli dum gaw n gat ai wa me akyu chyu hpyi, wa sang i, shaman ya rit, lu seng hpawk shangun rit, aja lu shangun rit nga, akyu chyu hpyi, akyu chyu hpyi taw nga yang gaw, hka chyu jaw taw nga yang gaw, tawk hkai da lam n nga jang gaw, lamu ga sha hkyawng mat na rai nga le, gara hku na tu galu kaba wa na, nang namsi sha mayu namsi hkai ra n rai ni, nang ja gumhpraw lu mayu jang gaw, lu mayu zawn ni nanhte htam shi chye bang ra ai. Kaji ai amu hta kangka wa jang, Karai Kasang gaw kaba amu bai jaw na re. Dai kaji kachyaw re ja gumhpraw hta sha pyi gaw, anhte ni gaw sadi n dung ai, kang n ka ai rai yang gaw, Karai Kasang gaw kaba ai hta nang hpe Karai Kasang gara hku shaman ya na rai. Karai Kasang gara hku mung shaman ya n mai ai gaw, lu su nga mu nga mai ai mayu ai lam gaw, manu e, wa e, billion na, million na, trillion na, manum na lu su mayu, dai htam shi pyi n kam bang yang, Karai Kasang nang hpe gara hku shaman ya na rai. Dai ni mungkan hta su nga mu nga mai ni yu yaw, Israel amyu ni mung shanhte ni alu grai shadik sharup ai, shanhte ni gaw ga shaka dingsa hkan ai ni rai ma ai. Yu ga shaka dingsa hkan ai Israel Ju amyu ni pyi naw gaw yaw, Karai Kasang dai ram shaman ai n rai ni? Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte Hkristan hpung masha ni gaw hpa tsun na ta? Abraham hpe jaw da shaman chyeju yawng mayawng Karai Kasang nang hpe jaw na, anhte ni gaw Abraham hte seng ai amyu ni re da. Yu, anhte gaw Yesu hpe lu tawn da, Yesu hta lawm ma, sutgan yawng hkra anhte lu la ni n rai ni? Yu ya, Ju ni hpe yu yaw, mungkan shara shagu jam pra taw nga, mungkan si poi ye mak htik ti htik ti, Ju ni hkrai re ai. Hpa majaw ta, Ju amyu ni galoi mung Karai Kasang hte hkawm sa ai, htam shi man ai, alu atan ju bata ni manu mana shadik tup ai, dai majaw chyeju hkam la re ai. Mungkan na manu mana hpaga si poi ye mahkra hpe jum na Ju ni hkrai re ai. Dai hpe mi yu, dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe tsawra nna nli dum law law gat hkai ai ni hpe Karai Kasang gaw law law shalaw jahtam ya re. Nang mung dai ni kaw na hpang nna, ndai mungga na la hte rau sha na asak hkrun lam hpe htam shi hpe npawt sharawt na bang u. Galoi hkum shut, ndai shata hta lu bang ai hta, hpang na shata nang grau lu bang na ra, hpang na shata hta grau lu bang jang, hte ning grau lu bang na ra ai. Ya nkau mi htam shi a lu bang ai shi shang sha ni grai nga ai. Wa mung hkan e bungli galaw, akyin seng hkan e nga ai ni, hkaw soi seng hkan e nga ai ni, shat seng hkan e nga ai ni, htam shi bang ai. Dai bungli ni nga jang gaw, pungte bungli rai, man bungli ni rai nga yu, dai ni pyi naw lahka lu du wa yang, Karai Kasang gaw anhte hpe grau nna jaw mayu ai, n rai ni? Yu, lungseng hpaga bungli galaw, laga bungli she galaw yu, Karai Kasang grau nna shaman ya na rai nga. Bungjawng shama bungli galaw ni pyi naw gaw, lahka manu mana htam shi bang let du mat wa. Au, shat seng hkan ai bungli galaw, hkaw soi seng hkan ai bungli galaw, akyin seng hkan ai bungli galaw ni pyi, Karai Kasang gaw seng madu ni hpe nu sa dat jang, manu mana lahka shalun dat ya yu, Karai Kasang gaw galaw lu ai. Dai majaw gaw, htam shi a lu bang na, ngu sai kaw na, tinang a prat hta sut su nga mu nga mai mayu ai rai yang, ngwipyaw Hkristan dinghku byin mayu ai rai yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, Karai Kasang hte seng ai htam shi Karai Kasang hpe jaw u, Karai Kasang ntsa sadi dung u, Karai Kasang rai yang nang hpe ndai hta grau kaba shaman ai chyeju jaw na re. Ramma ni mung, kaja wa nan ngwipyaw Hkristan dinghku de mayu ai rai yang, htam shi pungman bang ai num hpe lata u, htam shi pungman bang la hpe lata u, nawku jawng pungman sa la hpe lata u, nawku jawng pungman sa num hpe lata u, rai yang ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga hpe lata la u, na matu hkrak dik kaja dik rai na re. Hkristan dinghku de ai ngu ai ahkying aten hta, Karai Kasang hte matut mahkai nga ra ai. Mu lu ai Karai Kasang magam gun ni nta hta pru pru shan sha magam gun ni hte galoi mu, kanawn mazum ai relationship ngu nga ra. Shara hkam ja nga ai, okay nga ai, galoi mu san u shara ni hpe, galoi mu shara ni hte hku hku hkau hkau nga u, shara ni kaw na shaman chyeju law law la u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na rai nga. Dai majaw magam gun shara ni hpe hkungga ai dum nta masha ni shaman chyeju lu ai. Karai Kasang magam gun ni a nta hpe yu gawn lajang ni ntsa, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya. Nanhte n gawn lajang tim, Karai Kasang gawn lajang na rai nga, nanhte gawn lajang ai gaw, nanhte a matu, nanhte shaman chyeju la lam rai nga. Ya nkau hpung sara ni hpe, ya nkau hpung masha ni, hpung sara ni hpe grai shatan ai, e, grai shatan ai, grai tsun ai, grai jahpoi, grai jahpyak ai. Dai hku tsun ai, dai hku shatan ai, dai hku jahpyak ai gaw, sara wa matu gaw shaman chyeju byin na re, rai tim tsun hkrum ai wa gaw, dingnye rai nga, dagam lala rai nga, dai majaw, Karai Kasang a magam gun ni hpe grai hkungga ra, hpa majaw nga yang, Karai Kasang a mying ningsang hte magam gun ai wa rai nga, dai majaw anhte grai hkungga ra, Karai Kasang a magam gun ai hpe hkungga jang shaman chyeju lu na rai nga, dai gaw tinang galaw la re. Nkau mi gaw hpung sara ni hpe kumhpaw kumhpa jaw, alu jaw jang, prat ban labau hku hkai taw nga, ngai dai sara wa alu daram jaw yu, ndai hte jaw yu nga tsun. Nang dai hku tsun kau sai kaw na gaw, nang Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw n lu na re. Nang masha ni hpe majoi mi alu hpuk dan, masha ni hpe man hta arawng mala yang mara lu na re. Karai Kasang man hta gaw myi man sum sai. Buga hpung langai mi, sara, mungga sharin ya rit, hpa hte seng na sharin ya ra na rai, ngu yang, sara, anhte buga na hpungtau ni, hpung sara ni, hpung up ni, grai maka n kam ma ai, hpa rai ngu yang, hpungtau ni poi daw alu garan sha ai, hpung up ni htam mashi alu garan la ai. Nanhte hpung up hpung sara ni hpe lahka shata mi gade jaw, hpung up sara kaba hpe shata mi mun 2,000, tara hkaw sara sarama ni hpe mun 5,000, hpa kan ga mun 2,000 ngu gaw hpa di na, mun 5,000 ngu hpa di na, hpung up sara wa hpe mun 2,000 sha na si u, tara hkaw sara sarama ni hpe mun 5,000 sha na si u, nga ga rai nga, nanhte zawn re buga hpung de, ngai zawn re n sa ging ai, n sa. Hpungtau ni poi daw alu manaw sha na matu, hpung kanu kawa ni myit su ra ai. Hpung up hpung sara ni Karai Kasang a magam gun ai ni rai nna, htam shi sha ging ai ahkaw ahkang Karai Kasang kaw na lu la sai ni rai nna, sha sha mu ga, anhte n mai tsun ai. Dai hpe pyi naw tsun mayu, taw Karai Kasang a magam gun ni rai nna, htam shi sha ging na sha sai re. Htam shi ngu Karai Kasang a magam gun ni Lewi ni sha baw rai nga, taw shanhte n sha kadai sha na, nang sha na ni, n-gup ja yu, chyingnam dum ru bang ya, mu wa ni sha yu kaning nga. Karai Kasang a magam gun hpung up hpung sara ni hpe shayawn ai wa galoi n galu kaba ai. Karai Kasang a magam gun ni hpe shut ai amyu, Karai Kasang a magam gun ni hpe n kaja hku dawdan ai ni, si htum mat wa ai, amyu mat mat wa ai, karan chyeju n lu ai, ring chying ai ga de n du ai. Karai Kasang a magam gun wa hpe atsawm yu gawn lajang ai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya ai. Sara ndai sara sasana hkrun lam matu singke langai mari ya, sara ndai sara sasana hkrun lam matu mawdaw langai mari ya, dai kun dinghku hpe Karai Kasang shaman ya, nang sara wa hpe mawa mahpraw 1,000 2,000 singke mari ya, nang hpe Karai Kasang dai hta grau seng hkying sai mung, nang hpe bai jaw ya, nang gaw shaman chyeju la wa re, nang jaw sha tim Karai Kasang jaw sha gaw, dai majaw dai ni Karai Kasang magam gun ni hpe myit pyaw pyaw tawn da ai kun dinghku hpe Karai Kasang tsawm jahtap ai, nanhte grau nna myit pyaw ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw tinang a ngwipyaw ai Hkristan dinghku byin mayu jang, tinang a kun dinghku gaw ngwipyaw ai Hkristan byin tai mayu jang, shaman chyeju lu ai kun dinghku byin mayu jang, Karai Kasang a magam gun nta hpe tinang mung yu ra ai. Yu ra ai ngu gaw nang n yu tim Karai Kasang yu nga chyalu re, rai tim nang yu ai ngu gaw nang shaman chyeju la ra ai ngu hpe tsun mayu ai re. Myitkyina mare Gai Sanoku Hpung na sara kaba gumhtangan na myen hpe mungga sharin shaga buga langai mi, Myitkyina kaw na teng 15 ram sa ra ai. Masum ya mungga wa sharin ya, ginhtawng shaga gak, jan chying chying nga, hkumbawp she tsai hkra, dai buga hpung ni grai lu su ai, u da, wa da, nga da, hkau hting hkau na da grai lu ma ai. Mungga sharin gun mat ai hpang e alu jaw ai. Za i kaw bang ya, lam kaw lagu hpaw yu, 1500, tayet 500 nung ne pe da baw, 2500 nung hte jaw ai rai nga ai. Myitkyina ga hpa di na 1500. Yesu e, mu rit law, Karai Kasang e, chye ya rit law, yawn nna sara kaba akyu hpyi ai. Shana de nta du wa, hka shangun mat ai hpang e, Dokta Nbwi Gam sara akyu sa hpyi ya rit, ma ni jawng sa wa sana rai nna, akyu hpyi ya sa sai, akyu hpyi ya ngut mat ai hpang e, alu jaw ai. Za ik htat htat nga rawt hpaw dat yung sen mi madat sha u, htaw gaw 1500 lu na yawn ai. Karai Kasang ya nang kaw nyam sai, akoi kayat kaw dat ai yu. Karai Kasang gaw shi a magam gun ni hpe Karai Kasang bau ai. Nanhte n jaw yang Karai Kasang jaw na, nanhte n yu yang Karai Kasang yu na, nanhte n jaw sha jang Karai Kasang jaw sha na rai nga. Karai Kasang a magam gun ngu ai gaw, Karai Kasang jaw sha ai. Shanglawt asuya ni a bungli galaw yang, shanglawt asuya ni bau ai n rai. Shanhte jaw sha n re ni, Myen mung asuya magam bungli galaw yang, Myen mung asuya jaw sha ai. Miwa mung asuya magam bungli galaw yang, Miwa mung asuya jaw sha ai. American mungdan a magam bungli galaw yang, American asuya jaw sha n re ni? Dai hta grau ai Karai Kasang a magam bungli galaw wa hpe Karai Kasang jaw sha ai. Dai hta anhte hpung masha ni shaman chyeju la chye ra sha re. Nanhte shaman chyeju wa la jang, hpung up hpung sha wa akyu hpyi ya jang, Karai Kasang shaman ya na, dai majaw tinang a ngwipyaw Hkristan dinghku hta Karai Kasang a magam gun ni hte galoi mung hku hku hkaw hkaw pru pru shang shang rai na, shaman chyeju la chye ra ai. Sara kaw masha law law ga san san wa ai, sara e, htam shi alu gaw, du hka tsin-yam ni hpe i mai jaw na rai, nga na san wa ai. Htam shi ngu ai gaw, Karai Kasang hte seng ai re majaw gaw, Karai Kasang hte seng ai nawku jawng kaw sa jaw ai shing n rai, Karai Kasang a magam gun Lewi ni hpe jaw ai gaw, htap htuk manu nga ai. Sara gaw htam shi alu gaw htu hka tsin-yam ni hpe n jaw ai, matsan mayan hkaidawng hkaida jahkrai n mai ni hpe mung n jaw ai. Karai Kasang a magam gun shara na wenyi hpa hkyin, shara hpe lam woi wa, shara hpe lam madun wa, hpung up shara ni hpe jaw ai, nawku jawng kaw jaw ai. Htu hka tsin-yam ni hpe, hkaidawng hkaida ni hpe shara jaw ai yang, htam shi na htam mi shaw kau ai hpang e, htam jahku kaw na htam mi hpe shara san ai. Dai hpe daw jau alu hku na masat da ai. Dai daw jau alu hpe matsan mayan ni hpe jaw ai, hkaidawng hkaida ni hpe jaw ai, htu hka tsin-yam ni, yak hkak tam jau nga ni hpe jaw ai, dai gaw daw jau alu re. Dai majaw htu hka tsin-yam alu jaw na nga yang, hkaidawng hkaida ni hpe jaw mayu yang, jahkrai n mai ni hpe jaw mayu yang, daw jau alu sak jaw mai nga ai, htam jahku kaw na htam mi san la jaw mai nga ai, ngu nna, mai nga ai, ngu nna htai dat ya nngai. Htam nga daw hpe hpang na pat shing rai, hpang kalang bai matut sa wa na nngai. Karai Kasang yawng hkra hpe shaman ya u ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw Hosanna 114 re ai. Dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Kalang bai pawng ya na nngai. HOSANNA 114 re ai. Grai chyeju kaba sai. God bless you all.